Etha iria tukungutagia ntura incio tukona na ata mantu makari. Tukariria mantu megie ntura. Tukamia vijiji iko namna gani? Ni untu bona Mandela tuuga ntura cietu itiaga mantu. Ririkana, antu batura nturene. No ukamenya, juju ambirire ntura ikaga mantu, ititwa ntura kairi. Noma. Yes. Kwina miario, tiga ngwikire miario iria ya antu bakuma na ara mbari chachuka mbaya. Alafu webegerue. Yes. Niyo gintu kiria kinthuritia. Mutharaka natinda kuregena, kirauko thaa ita kibwa ibarabara. Gitonga natinda guturugira mucere wa ntuku wa weekend. Gitonga uyu ni umwe urabingaga budget. Na budget ino ni ya kuthondeka barabara ya kurega nio. Icho tuucaga mangi makinegena ati gutina stima. Ati ciana no, thaa ino twina CBE, ciana ithoma gutumira mitandao. Mutina stima ri, mwana akathoma? Ni athamire Tharaka, athiganiria Mutharaka, ajite Chuka, kuria kwina stima, kuria kwina barabara, kiria abatie kuuga kimaceragiria na budget iria arabingaga. Na nukwenda giti kingi. Niyo ni ta Muchuka kweli na muthura giti gia kumbitia. Bona tigaga auma athie gutura Kakamega, nikenda ambiria giti gia president. Tafadhali Gitonga Murugara, ni acoke kuria athurirwe, acoke Tharaka, atethie Tharaka. Gitonga Murugara, mujumbe wa Tharaka, ni anthuritie. Ni ambe athie amekire nyinci, amekire macukuru mabue, obici cia macibu amakire wega, kenda aca gutulomba kura guku. Ta riu nukwona araumire kuria aca gutura bara Rukindu. Antu metu, ni mugwitikagira kuthi kurugagirwa mucere bara? Kamubutite mono, kana mutirimaga, mukurugirwa mucere? Koguo antu metu, muntu ukona Murugara, na amwire turi antu ma Chuka tukuregana nawe. Kana natia? Ata muyo? Tukuregana na Murugara, Murugara nambe acoke kwao. Twi tuti antu makurugirwa. Twi turi antu marutaga wira wetu. Mwana mbajenti Gitonga abingire antu matano nyomba, nimo abangithagia uboro wa mbajenti, na mari mamwe makubinga mbajenti. Kwou Gitonga atikubuirwa mutongoria, ni muntu mumai mono. Kwogu nacoke kwao Tharaka, athie acerie giti kia mujumbe ringi, na ningwitikia riu ona aceria agacindwa. Guti giti Gitonga nkiona ni untu ri, abithirie kuuma ari kaana. Abithirie kuuma ari kaana. Gati kwendekana. Nuntu nawe gaumaga na mucii ri, kwina u mukwona wa Murugara. Murugara ri, aracire guciarwa Rukindu. Rukindu ri, tukarugagirwa micere, tuyo nitio tukwigua kuumagaga rionthe. Abati kuthi kumenya buria akuruthira Tharaka mauntu ma maria mega. Ndathamire Tharaka, riu tutikumuria. 2027 no peu, 2027 no i. Babu na antu bakuma mbari cia Chuka. Gintu kia ndigaria, Bwana Mandera, ikumenya ati Gitonga Murugara na ari umwe baria babingaga budget. Na nio kandegua. Andarigara. Kandegua, lakini mantu makarana. Mantu jaria jagitaga, muntu agitaga mundune, jaumiraga werune. Nandi tukumenya, kari ba Tharaka Nithi bakumenya niki budget yacerererwe ni untu bwa mubunge wa Tharaka. We? Gwikiria antu nkima na micere. Ariuga bakaumaga mbi. Bariuga. Ii. Bariuga, mbere mono, bariuga ibathuri. Yes. Bariuga kiria kibathuritie mono, i mubunge wa Tharaka, Gitonga Murugara gutiganiria mukari wa Tharaka na kuthamira Chuka. Yes. Bariuga ibari nao Rukindu. Ii. Itaka gwanga jiji wethagirwa na mucii na Rukindu. Yes. Bari nogo barugirwa mucere, bariuga barugirwa nkima. Barugirwa nkima. Bariuga batikuria nkima. Ii. Bakauga ibegitue antu bakuma gicigo bunge kia Tharaka bakui bekirwe stima ka bekirwe ruuyi. Yes. Mbere atathi Chuka kubairira bibwa kubairira. Ii. Nambe akisha na gutigira mukaura kuma gicigo bunge kia Tharaka. Yes. Akugwata into ta bira bie Chuka. Ii. Bariuga bari antu ba Chuka, kwingi kwao, ii, bena stima. Yes. Bena nduyi. Ii. Barabara ciao ti nthuku ikiringithanwa na cia kuma gicigo bunge kia Tharaka. Yes. Kwogu mau monthe, ii, maria makinyaniritwe Chuka imune na anene banogo. Ii. Mwanka Njinji ambe akinyaniria antu ba Tharaka. Na nukwigua mbere atathichuka. Na nukwigua bariuga atigwa mutongeria. Bariuga Njinji muntu muthuku sana. Na acoke akarombe giti kia ubunge na arakire gicigo bunge kia Tharaka. Arekane mantu ja giti kiria kia ungavana, ni untu kinya giti kiria kia ubunge kire nakio bwana Mandera. Na aremi ku meet expectation ya akari ba Tharaka constituency. Agwa bariuga nginya acoka kuromba kiu kia mubunge. Ii. Ationa. Yes. Alafu bariuga na kwenda giti kia gavana. Ii. Bakukaya kuona kuthama Tharaka nontu ino ari mubunge akaichuka. Ii. Wona atarwa, wona bamutara gavana. Auma ngia kuthamira Kakamega. Kana Nairobi. Lakini angwiririe ntuku ira andimitire auga ni vigumu kutetea serikali. Miethire twi mustanene jwa mbere jwa abunge bara bakugeria juu chini kwithwa baitetera thirikari ya Kenya Kwanza. Lakini ntuku imwe akiaria nyomba imwe ya nteto augire ngugi ni kuuma sana. Na ugo ti thirikari kwethirwa kwi rahisi kumitetera. Yes. Kumbukaria Tharaka tafadhali, bwana Mandera. Norie mubunge wao mbere eta kureta mantu jau akua na kureta na ntere cia Mara. Mara menya bena mubunge wao ni mubunge agwita ngugi mzuri. Tiga ndina bando inu Chuka. Chuka. Yes. Mbere atathi Chuka, na action atigire mukarua kuma gicigo bunge kiria kia Tharaka, agukinya no tuge, agukinya no ata nusu. Tuge three quarter. Thinya three quarter bwana. Ya antu bana Chuka. No. Kugwatanira na antu aba na Chuka maya jiji. Karia Mutharaka. Yes. Mbere. Utaumagaruka. Menya ana ukiromba na kungi. Nio batarete kuthi guntu kuuga, nigu, nara gwakwa gukari ona none nkwona na butie na giki. Yes. Ona bwantara. Ona bwanthura. Nkaya na mbwingirie one, two, three. Na gintu giunkenia bwana Mandera, ibu bwega antu bau at least ibakumenya Njinji muntu wa aina gani, ibamuthomete, bamumenya, ibategete uruti ngugi bwawe, ibonete muntu atina umbani, na utina umba gwikia mugongo jwa Atharaka bwana Mandera. Nio kandarigara, nio nkurigara mono. Antu aba bakimenya ngia ntheo cia mbanje. Ti antu ba Mara. Abanga antu batano. Aicithite, nandi tukumenya. Ego bwa antu ba Mara bakwa kwina rugono rwa ruthitwa ntugo yecho ikimathi ntomiro. Agukinya ukanturia gia nkanja mieri kadomba mikongo utundi kendi onga akinyite kuguna antu batikwiyumba na gia kuria mono agekurwa na akuru ba ntigwa. Na kwigua buria aturi bethiritwe bagikaa nontu bwa barabara ya kuuma gia nkanja kwi Mara guka kuumira na nyuma mithero. Yachore baingi mono ku Muthambi. Ukwigua? Ndi na mwana umwe umwega mono etagwa Dickson Mugendi. Akwigua kiriro kienu, we ndi ugu nontu akwirwa. Auga na kutheciria lori ganona, barabara ino ikubuthinia ukwaura, aruthe mwanka ndocho agikagira Mara. Mujumbe wa Tharaka, Gigi Murugara, atangaca na kubangania acurukie marori maramu kuthondeka ino njira. Gatigara ngachwa ungi no athirikirie, ibu tukwenda kurutha ugu mau metagwa CSR, muntu athiaga gutethia antu bake. Indi riu aturi ni baumbuthukite na kwonania kurega kwiganwa ni wirane uu wa Gigi, akiuga ni taka jari ngono jia gwikurukia. Kwona no riu ariri ake akenia antu. Karua gia nkanja, ndi na muthuuro munene mono ni Mheshimiwa Gitonga wa Murugara, atutembelere kwetu itura ria gia nkanja, areterete agekuru ba ntigwa into cia kuria. No lakini ni atwaindire njira yetu ikabua, na atwira ena mucoro ejite kumwikira moramu. Ndiurie Gitonga wa Murugara mugiciaro, moramu ri ki aurire? Kwina cukuru ya gia nkanja primary au, na ruci twina ru rwa nduka rwega mono, twarima into cietu, itikwona gwa kuthira ni njira kuthuka. Nontu ona tumakite mwana ka tukurira gia nkanja. Mheshimiwa kinya na kanitha turemetwe ni kuthii buru. Kumure ni wega ekire miario ino yae kwaria ugu bomba kwona ta muntu ati mwitikikwa. Uguo nirire mwananchi akamwikira maramu ri, niekire maramu nontu mwananchi atirikanagirwa uria mwiranira kauntu, nikenda tumwitikia. Mheshimiwa ni menda gukwira, uguo atwiranira ugaca gututhondekera njira gia nkanja, geria uce, tu Gitonga Murugara tucere barabara ebue. Twaremwa ni kwija, ona 27 tutikwona taka tugagwitikira. Nkiripotera Geto FM. Ibwega, ibwega ntomero. Eni Mara. Atija. Kethira bandu bwina wirigiro bwa ati akeja, kiambwire gutikwija ejite na atija. Nata. Ii. Indi irio ria mbere kimuchambo kwaria urongo bwana Mandera. Na nukwigua ntura bathuri, bemwira nagwe inya urega kwija. Twenze inya batwi. Ii. Gintu kiria gikumbamia. Ii. Antu aba ti bakuma gicigo bunge kia Tharaka. Barabara cionthe cia Tharaka narikite gwikira maramu. Imara. Irami ekirite. Imara, nukwigua athiite kwirira antu baba batakwibomba nkima. Irio. Iria athire abaera kabarabara kaya ya Nkanja kwenda Miraa, ena antu bakwa bakabwikira maramu. Yes, ena mucore wawe. Akeja abuthondekere. Mwanka thaino, bamuringia nkobe. Tafadhali atongeria. Uria antu bamenyete kwairagia antu ba kuuma constituency ciao batige kwairagia antu bangi bwana Mandera. Ti bubwega ki mutongeria kwithirwa e murongo. Nontu mutongeria kwithirwa e murongo i gintu gikithuku sana. Wa promise antu wabagitira gintu, ibubwega ugacoka na ukaingithia mawirane jaku jaria waikire nontu uti muntu akurasimicite kwithirwa ukigita ukiuga untu buu. Yes. Ai, bwana. Yeah. Eh? Hey, imagine muntu kuma gi constituency wewe. Ati nandi mbeca cia CDF cia antu ba Tharaka bukona na mbeca cienu ciabatere gwita. Eni imagine CDF ni tengi ya constituency ya Tharaka. Wite mbeca cia Tharaka wite ukathondekea cio constituency ya Mara nontu nucwa giti kia ngavana. Bure kabisa. Na guntu kuria kungwa guri, tigo kuga igukinyite. Yes. Mea, for one, ukarethiria gicigo bunge kia Mara, utiumba ukompea na gicigo bunge kia Tharaka. Utiumba ukompea nya barabara cia Mara na barabara cia naria ntere ya Tharaka bwana Mandera. Utiumba ukompea. Na tafadhali, bwana Gigi, tukwendete mono. Yes. Antu ba Mara na ya Nkanja, baikwirwa ukuthi no kubairia nkima, waberia ukabekira barabara maramu. Nio baiki. Numenye, nandi bwana Mandera, gintu kiria giankenia ntuku ena arua ni ati tukumenya. Tukumenya Gitonga Murugara uragitire ni kenda kinya acirithiria gukurugwa kwa mbanjeti. Uretire aingira MCA batantatu na aria ntere cia Isiolo. Ni kenda bethirwa bagipinga mbanjeti iria Tharaka Nithi. Ololo. Na kumira u bwana Mandera, umenye mbanjeti iji no ibatire kwithirwa ikireta mirandi ya witi na mbere kiri kaunti ya Tharaka Nithi. Kou kwira antu bapinge mbanjeti kumaanisha ugwe ugupinga maendeleo kiri mukari wa kaunti ya Tharaka Nithi bwana. Kii kirundu gite kiega bwana. Ii, antu abakire kirumi. Ii, no umenye nya Murungu abanga uchunia muntu bwana Mandera ruthanju e muchunia. No umenye, no. We ugutuma maendeleo jagachererwa kiri kaunti ya Tharaka Nithi ukiairagia ma MCAs nontu wina tubecha. Tafadhali. Chindwe. No umenye Murungu akabanga igukururia. Akwanika ngia mwana munini. Akona bwari kuthi. Anyway. Ena chai nkureria mthi mbaya. Ibwega mukari wa kaunti ya Tharaka Nithi amenye kwina mauta ma maturaga na mari ku bwana. Makiriga sana. Akathamira inya Tharaka. Ena mucii. Ena mucii. Antu bana Chuka baruga rukindu. Na kwirikanaga etere ntere cia Chuka, nontu augire Tharaka itina barabara, na itina ruji, na kinya itina nya stima. Ura wewe ongo batarite kurutha mantu ama, nuwe. Si ni yeye. Ni yeye bwana. No ari mubunge. No abatire kwithirwa ekinyaniria mirandi ya witi na mbere kiri gicigo bunge kia Tharaka bwana Mandera. Ti uthama nau ukiuga gutina stima, gutina barabara, gutina nduji, wita na angi bwana. Ubatere ukuria aria umite, inoragia aria yumite. Mbere mono, arafu indi ukiuma rugo ukeraga antu utikwona bwa ndaruthire nara. Yes. Na ura ndaruthire nara ari, ni nkwenda kubuthondekera babu, kinya babu kenda twita athia, tukara mzuri. Eh, bwana. Tafadhali atongeria bamenyere mantu jaria bakwira antu bwana Mandera, na kinya mutongeria bubwega agakaragia gicigo bunge kiawe tafadhali. Kethira ugoro Tharaka constituency, aka mucii jwaku Tharaka constituency, retera antu ba Tharaka barabara, baretere nduji, baretere stima. Ii. Na kumira u bakumakira kuma bone muntu uju ri, e mubunge, na itire ngugi bwega. Kou tiga tumunenkerie mbi, gikingi. Lakini kethira uti gintu ukugita ngugi eku ikwanga ari bwana Mandera. Na kwaira antu abekira tumara. Kabekira barabara. Kabenya witite ugacua kware ndasi obeturira.